Saudara penonton. Selamat malam dan selamat berjumpa. Jumpa bersama kami satu rombongan seni lenong Betawi Pusaka PSBB HKS atau Pegiat Seni Budaya Betawi Hutan Kota Srengseng. Lenong Pusaka PSBB HKS tentunya dipimpin langsung bersama Bang Guru Supitung, diwakili bersama Bang Raju, dan tentunya dibantu bersama seniman senimawati yang tergabung dalam kibarnya PSBB HKS. Pada malam hari ini kami karyawan karyawati seni lenong Betawi Pusaka PSBB HKS telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu jalannya cerita lenong atau lelakon yang berjudul Kejamnya Sang Juragan. Cerita ini tentunya sangat seru, kejam, sadis, menggemparkan. Kami kemas menjadi satu di mana saja pementasan kami berada. Lain lubuk, lain kopi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara. Tapi cerita yang kita sajikan tuntas Betawi asli tempo dulu. Cerita ini hasil rekayasa yang disutradarai langsung bersama Bang Guru Arkani. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Kejamnya Sang Juragan. Selamat menyaksikan. Jarot yang tersebut baru keluar dari rumah tangganya. Sebelum Jarot caper kawan gerakin tangan apa jadinya? Terang bulan sorotnya biru, sayang disayang, sarang tawon di samping rumah. Satulah bulan saya menunggu nona, satu bulan saya menunggu, satulah tahun terlalu lama. Jalilah jali ini lagunya nona, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. dari rumah tangganya. Singatan bocah sebelum kedatangan kawana, kir uji pendapat bagaimana jadinya. Sedang sore mentari turun, sayang disayang, anak angon menggiring tuyang. Sedang sore mentari turun, sayang disayang, sarang tawon menggiring tuyang. Sedang sore rasa di ayun ona, sedang sore rasa di ayun, baru bercinta diambil orang. Jalilah jali jago lagunya nona, jeli jeli jago lagunya, matanya jeli apa maunya. Tukang kecrek ngantuk tuh. Roman-romannya ini dia rumah kawan gua. Coba gua ke dalam. Bang. Iya. Buset serem amat tuh muka. Bang. Siapa di luar? Sampah. Pengki, pengki. Pengki. Lalu ke sampah-sampah. Lah kok lu ke pengki-pengki? Nih sendal jepit nih. Sendal jepit. Keluar bang. Siapa lu? Jarot. Garot? Iya. Garot? Iya. Parutan kelapa Garot. Parut bang. Keluar lu. Minggir, gua keluar. Aligung ali diguna, sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Aligung ada ali diguna, sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Atilah bingung kena diguna nona, hati bingung kena diguna, diguna ada sama yang mana. Jelilah. Sakit. Aduh. Pala lu bawa kecap. Bang, sakit bang. Sundul, sundul, sundul. Pala lu disundul, golok disundul. Lah emang itu golok. Saya. Jarot. Jarot. Iya. Jarot. Anak mana lu? Jarot teman abang. Atau muka lu bewok. Ya maklum bang, udah 20 tahun kita nggak ketemu. Oh Jarot kawan gua. Betul. Ada apa lu masuk datang kemari? Jadi begini bang. Bagaimana? Lantaran beras di rumah udah pada habis, mau ngerokok kagak ada sekali. Jadi lantaran air datang ke sini mau ngajak abang kayak dulu lagi. Betul. Betul. Eh Jarot. Oi. Habisnya. Abang satu lagi. Bang Barok. Kita berangkat ke rumah sekarang. Berangkat. Gua tolol amat lu. Buset. Yeran ada lu. Gua mau ngeluarin nama dulu. Barok kesebutannya baru keluar dari rumah tangga. Siapa? Siapa Jangan Barok? ngomong-ngomong lu tolol. Ah, ingatan Barok sebelum tunggu kawannya kir pendapat apa jadinya. Kalau bukan karena kunci, sayang disayang, tak mungkin saya buka lemari. Kalau bukan karena kunci, tak mungkin saya buka lemari. Kalaulah bukan lantaran janji, kalau bukan lantaran janji, tak mungkin saya sampai kemari. Udah itu buat Robert. Capek. Ah, baik ini hari tunggu siapa yang datang. Sayang disayang, duri patah di dalam dulang. Sakit amat tertusuk duri. Sayang disayang, duri patah di dalam dulang. Sakitlah amat saya punya diri, sakit amat saya punya diri, baru bercinta diambil orang. Jalilah jali ini lagunya. Kalau dilempar sundul. Hebat. Iya. Apalagi yang montong. Woi. Iya. Iya. Siapa di dalam? Gua di luar. Lah kalau lu di luar, di dalam siapa? Kayak kamu kunyuk-kunyuk. Siapa lu? Aku siapa? Boncel. Iya. Oh si Boncel. Suruh kemasukan. Setan suruh luas we. Atuh masuk. Itu yang dari luar. Masuk. Oh iya. Bang, Ya. atuh keluar. Minggir, gua mau keluar. Was. Surabaya berupa-rupa, sayang sayang satu tangan. Ini dia si Jali Jali. Disayang, sayang disayang, buat acara. Sampai sedikit tidak peduli sayang. Tua, asal tua, hati. Kalau digolokin sundul. Enak kuyup. Jago ngapa begitu jago? Pemberitahuan untuk panitia acara. Bang Jago, numpang lewat sebentar boleh nggak? Berita kehilangan Aqua 2 dus. Ya untuk panitia panitia pelaksana tolong dibawain Aqua 2 dus ke atas panggung. Siapa lu? Aku siapa? Oh si Boncel, samber geledek lu. Oh Boncel kawan gua, anak kembangan. Apa kabar lu? Kunyuk. Sini lu. Ini kan main lenong, Rip. Gua lagi sariaman. Emang gua ngomong apa? Sariaman. Yang ngomong? Gimana ngomongnya? Sariaman. Siapa yang ngomong? Gimana ngomongnya? Sariaman. Main lenong tolol. Mukulnya bener, bohongan. Lu kenapa? Apa lu bilang? Atit-atit. Sini lu. Sama siapa lu kemarin? Berdua. Sama siapa? Jarot. Oh si Jarot. Suruh masuk. Buset. Ya kabar gue begini. Apaan lu bilang? Mangkik bahasa mana tolol? Itu mah bukannya mangkik, mungkik. Tujuan lu gue tahu datang ke rumah tangga gue, tapi maksud lu gue kagak tahu. Jadi abang mau tahu maksudnya? Gue pengen tahu maksud tujuan lu. Saya kasih tahu. Kasih tahu. Sebab kalau saya kagak kasih tahu, abang nggak bakalan tahu. Kalau lu nggak sadar, gue nggak bakalan tahu. Oh, makanya lu pengen kasih tahu. Abang, kalau biar abang tahu. Lu mau ngasih tahu biar gue tahu. Nih, mau monyong nih. Lu juga jangan begigi. Begini. Gua jadi gregetet gua. Gua salah mulu. Bacot-bacot gue emang bacot lu. Cek. Lu mau ngapain lu? Jadi begini bang, Ya. maksud dan tujuan saya datang kemari Nah. karena si Jarot Oh karena si Jarot. datang ke rumah saya, Rumah tangga lu. bukan kopi, bukan rokok. Bukan kopi, bukan rokok. Oh kepelan seperti lu datang ke rumah tangga gua. Tujuan lu ngapain nyamper gua? Abang bebas seperti dulu, ngerampok. Oh lu ngajakin kita ngerampok. Baju hitam, celana hitam, golok di pinggang bukan buat pajangan. Jadi begini Bantet. Siapa nama lu? Gua kata tolol ya anak. Jadi begini Boncel. Gua kagak bisa nentuin. Jarot. Sebab kan lu tahu, kita masih ada namanya wakil pimpinan. Mat Codet. Mat Codet. Yang orang yang hitam. Hitam kurus dekil kumu menyebalkan. Iya kayak jenglot. Iya, yang Lu gak usah lama di rumah tangga, gua berangkat ke rumahnya si Codet. Ya, kita berangkat bang. Ayo gue iringin dari belakang. Ah baik, ini hari ngiringin kawan. Iya. Codet sebutan. Wetan tempat tinggal. Baru keluar dari khilafah 12 tahun. Rampok begal emang udah perbuatan punya codet. Ah baik ini hari sebelum kedatangan kawan maupun lawan. Kir pendapat apa jadinya? Capek. Buset. Kagak request acan gua. Ngos-ngosan kali. Kagak enak. Ah baik, tunggu kawannya. Iya. Siapa lu duluan? Ya. Siapa? Jarot. Jarot mana? Minggir lu, gua mau keluar. Sayang. Siri di gunung jatuh di tanah. Ali gung ada, ali diguna. Sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Bang Wira. Hati bingung kena diguna, hati bingung kena diguna. Bang Tino yang punya dadap, guna ama yang mana? Jali-jali ini lagunya. Siapa dilempar? Lu kalau dilempar sama dia lu bubut rambutnya ikut. Ya biarin, nah duren jatuh mahal. Ya biarin aja. Nih lu giliran lu. Iya, aku percaya. Ya udah, awas ya. Tahu lu. Koton lagi di shoot. Nggak tahu kita lagi di shoot. Ini masuk metro ini. Iya itu pakai kamera. Itu yang nyenter. Bodoh amat. Gue salah mulu ngomong malu. Ya udah lu gedor. Iya. Siapa lu nyuruh gua keluar-keluar? Boncel. Kayak tim kurcaci lu boncel. Lah, emang gitu. Minggir. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang ditenun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas, jangan dikenang Bang Tino. Sudah dilepas, jangan dikenang. Udah menjadi si orang lain. Burunglah dara, mana sarangnya nona? Burung dara, mana sarangnya? Dengarlah suara mana orangnya. Keramat apa di Kali Angke? Bacok. Kalau terserahnya tahu. hati rai. Wayang mana, wayang mana. Sampean wani karo aku rai. Ya wani. Lawan, lawan. Mani kerasa tutup sari balik kerasa cabang bayi teh putih asal menyan. Suwo. Lawan. Saguru seilmu aja mengganggu rai. Baca aja dirimu sendiri. Ilmu penemu jampe pemakai doa ke bawah. Lawan. Hati-hati. Hati-hati anak-anak. Hati-hati. Sini, kemiri. Kemiri. Lu siapa? Hah? Jarot. Jarot mana lu? Jarot mana, Bang? Oh, Jarot lu kawan gua. Sama siapa lu datang kemari? Bertiga. Panggil. Ya. Selamat gini hari. Gini hari. Maghrib lewat subuh belum. Oh, gini hari. Terang, sini gelap. Lu datang ke rumah tangga gua gedar-gedor, orang mau bawa makanan yang enak buat gua, lu malah gedar-gedor. Jadi bapak mau makanan yang enak? Lah iya. Belum begini. Ah, belum. Oh, belum begini. Belum. Bapak mau di depan. Depan. Begini. Gini. Tangan kanan begini. Tangan kanan. Tangan kiri. Begini. Begini. Ya. 2 jam lu begitu. Sini. Maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua mau ngapain? Buset nih duit mulu orang. Lu diem, pegang. Ah. Saya Barok Boncel sama si Jarot ke rumah tangga bapak ingin menanyakan pekerjaan yang dulu, Pak. Ngomong apaan gua? Belum ngomong. Duduk lu. Jadi lu datang kemari mau apa tadi lu bilang? Nanyakan pekerjaan, Pak. Oh gitu, berarti masalah pekerjaan. Begini, gue bilang di sini, nanya di sini. Masalah pekerjaan. Buset. Ambil. Duduk. Duduk, Rok. Jadi gimana? Jadi Sini lu, Rok. Iya, Pak. Gue pengen pastian dari lu. Maksud datang tujuan ke rumah tangga gue ngapain lu? Jadi begini, Pak. Ah, 18 tahun kita berpisah di tengah hutan. ah. Bapak tahu Betul. hasil perampokan yang waktu tahun kemarin Bapak bawa semua kemana hasilnya? Lah, bukan itu gue udah gue bagiin buat lu pada. Bapak bagiin yang mana? Bagiin lu, Cel. Lah emang gue kagak bawa semua itu. Lu gue bagi-bagiin, bego. Ya kalau masih ada mah ada. Berarti udah habis 15 tahun ya habis. 15 tahun ya pasti habis. Setan sini lu. Ah, Main lenong bayarin agak seberapa kepala gua benjol mampus. Sekarang gue mau tanya nih main lenong pakai duit beneran apa duit bohongan, gue mau tanya lu. Ini main lenong kagak ada BPJS-nya. Sumpah lu nih bayar pakai duit-duitan emang gua makan nasi-nasian. Lah makanya kudu bayar juga pakai beneran, mukul beneran. Duduk. Gua mau berhenti aja main lenong gua. Lu mau beneran, Bel? Lah kapan lagi gue nyisain lu? Duduk. Ya. Kalau gitu. Iya. Lu jangan main golek lu. Bolok. Kepret sama bolok. Jadi gitu, Pak. Pinternya saya berkat Bapak. Begonya saya, diri saya. Bangga itu saya datang kemari ke rumah tangga Bapak ingin nanyakan pekerjaan, Pak. Oh, jadi lu pengen minta gua sama pekerjaan buat gua. Bukan Buat gua, buat lu. Buset lah. Gua kepret sini. Baru gua kali ini pimpinan disiksa. Emang pimpinan tolong. Sini lu. Gua nggak ada, Pak. Gua capek, gua bacotan mulu. Jadi begini, Bang. Habis. Enak, Bang. Aduh, pantat gua kena bambu, setan. Aduh. Ini benerin ini mobil. Jago lu mah. Oh, jadi lu pengen minta pekerjaan sama gue. Nah, saya ke rumah tangga Bapak ingin minta pendapat. Nah, ini dia. Datang seorang pimpinan kita, Pak. Pimpinan Lenong Harapan Muda. Apa kabar, Bang Ji? Ya elah lu nyawer pakai gocengan, kenapa nggak mau bukannya pakai cepean. Pakai kacamatan lagi. THR nih. Oh, tiada berguna di kau mengharapkan kasihmu kembali. Terima kasih buat Bang Ji. Oh, baiklah kau dari. Tadi mana tuh? Kumpulin. Ini buat beli beras berapa liter tuh? Apaan? Dengerin. Kemarin gua main lenong di Pamulang, orang ngasih duit, pulang main lenong besoknya dia mati. Emang apa? Dia megang duit besoknya mati. Kalau gitu kan gue yang megang. Lo bawaan gue apa pimpinan gue? Gua kawan lu. Berarti gue yang megang. Ah, Jangan sembarangan megang duit. kenapa? Itu jatah anak yatim lu, yatim bukan? Enggak, gue kasih orang dah. Saya ingin minta pekerjaan sama Bapak atau menyatukan persatuan kita yang dulu. Bang, kalau buat untuk mempersatukan kita dulu, Bang, kita masih ada, Bang, yang namanya Abang kita. Kita masih punya pimpinan. Masih ada pimpinan kita. Masih ada. Masih ada di tengah hutan. Masih. Waktu kita berangkat. Ini hari kita berangkat, lu jangan lama-lama di rumah tangga gua. Berangkat. Ah. Waduh, ada saudara saya nih, Bang Haji Ali. Gimana, sehat? Waduh, banyak juga ya. Arepan. Bang Awi yang punya joglo. Tuan rumah tuh habis lebaran sebutin. Baik, nih Mat Gopar yang disebut. Bangke ngegeletak nih Mat Gopar punya perbuatan. Baik, Mat Gopar punya anak buah 552. Yang 50-nya mati. Baik, sebelum Mat Gopar kir pendapat selagu-lagunya. Warung bingung gedong sawangan, sayang disayang, beli bisa mandi sepanjang kali. Warung bingung gedong sawangan, sayang disayang, beli bis mandi sepanjang kali. Bang Opik badan terselip di kampung orang. Bang Opik gampang terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Jalilah jali ini lagunya, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Baik, cukup kiranya peringatan Mat Gopar, gak kurang apapun. Baik, tunggu siapa yang datang. Oh, kenapa yang berisik di rumah tangga gua? Oi, siapa lu? Saya, Pak. Anak mana? Anak mau. Pak. Oi. Keluarlah, Pak. Buset. Lu jago apa cari amal? Saya jago. Buset, jago. Pak. Ya. Keluar. Tunggu. Ya. Ada sebelah mana lu? Gua ada di sebelah kanan. Pindah sebelah kiri. Oh, Bapak mau keluar sebelah kanan? Saya pindah. Udah. Di mana lu? Ada di sebelah kiri. Goblok, tolol. Lu yang bego. Pindah sebelah kanan. Sebelah kanan? Ya. Oke. Saya udah di kanan, Pak. Awas gua keluar. Ya. Keramat apa di Kali Angke? Sayang disayang, sayur labayem saya tumisin. Keramat apa di Kali Angke? Sayang disayang, sayur labayem saya tumisin. Jimatlah apa yang empo pakai sayang, apa yang mpok pakai. Siang malam saya tangisin. Jalilah jali, ini lagunya. Jali ini lagunya. Matanya jeli apa maunya. Selamat apa di Kali Angke. Megang keromong. Sayur bayam saya tumisin. Sayang disayang. Sundul, sundul. Setan lu. Apa lu? Buset, Pel. Lu makan. Hei, berapa tahun gua gak ketemu sama lu? Apaan? Bukannya berapa tahun lu gak ketemu gua, lu main lenong kagak ngoling-ngoling gua. Gua Asal mah ada di rumah. Asal gua kontak, melbok, melbok. Buset, melbok bahasa mana melbok? Malum Pak, HP saya mereknya Sia. Duduk. Bang Geplay. Apa, Pak? Bang Geplay. Ya. Emang kagak pernah diajak main lenong? Kagak pernah. Besok habis lebaran main lenong. Sayang disayang, belilah benang di toko kain. Orang buta jalannya payah. Sayang disayang, belilah benang di tukang kain. Waktu bersama saya nona, waktu susah bersama saya, udahlah senang sama yang lain. Burung ladara. Hebat lu menang. Jangan bobo kontol apa? Bacok ya bacok, nggak apa-apa, gue ikhlas. Matiin ya bacok, nggak apa-apa. Bang. Bacok aja bang, bacok bang, nggak apa-apa bang. Bener Pak, matiin duit selawatannya buat saya. Mana emang ada? Bapak lu? Ada, bagus. Pak, ya. Mana yang lain? Ada di depan. Suruh pada masuk. Anak-anak masukkan. Ya. Ini siapa lagi anjing? Dad. Bang, gua. Hei. Makasih Bang Haji. Mana tuh? Mana? Tuh. Duduk pada lu. Kurang ngajar pada lu. Saudara gue ini Bang Ali. Udah lu taruh sini. Ade ini, woi. Ade. Duduk. Hei. Kedatangan lu sehari dua hari seminggu nggak ada kabar berita lu. Bang, kita hilang udah sampai 15 tahun, Bang. Codet. Lu sebagai wakil pimpinan gua bagaimana lu kepada anak gua? Begini, Bang. Anak-anak pada datang ke rumah gua. Hah? Minta masalah pekerjaan. Mau ngebangun lagi satu dan persatuan kita. Hei, lu tahu? Setiap yang namanya kita ada persatuan. Hah? Gua tiga kubu apa berita lu bagaimana tempat kerja lu? Bang, lu tahu sendiri, Bang. Hasil rampokan kita kayak dulu, Bang. Udah habis, Bang. Oh, jadi lu nggak bagi anak-anak? Ya bagi, Bang, anak-anak, Bang. Makanya abang anak-anak datang ke rumah Barok. gua. Wajar. Lu pada sini kumpul semua di situ lu. Lu gue percayai sebagai yang tua. Iya, Bang. Hah? Tuker, Pak. Mikir kabelnya nggak nyampe. Saya ditaruh Bapak di sini. Nah. Beda bapak apa gimana? Bagaimana sih Dad pekerjaan lu? Tahu tolol lu. Bukan masalah begitu, Bang. Lu tahu sendiri. Lu aja, Bang, lu ngilang. Hei. 15 tahun lu udah ngilang, Bang, sama Codet. gua. Lu nggak usah ngatur gua. Gua sebagai pimpinan wajib gua mau kemana tangka kaki gua. Makanya lu dengerin apa kata pimpinan, tolol. Buset. Hah? Sekarang bukan dulu berdiri semua baris lu. Oh, baris. Bilang baris. Bukan aparat aja yang bisa berbaris. Kita sebagai perampok mesti bisa baris juga. Oh gitu. Ya. PBB. PBB. Apaan PBB, Pak? Persatuan Babu-Babu. Buset. Persatuan Babu-Babu. Hei, lu bukan pembantu, bukan babu, gua tanya. Nah udah, nggak usah marah. Pimpinan sialan ya. Oh, jadi ngajakin baris. Kagak baris, kagak rata, kagak lu somplak gua kerja. Ah, iya, ayo. Nih pimpinan kalau udah marah geblek dia mah. Lu di mana lu? Gua nomor 3 dah. Lu nomor 1, 2, 3, nih 4. Siap, gerak. Siap. Lencang kanan, gerak. Lu. Yang bener. Lencang kanan. Lencang kanan. Nah, jangan pakai jarak, jangan berdempetan. Iya. Jablak. Lencang kanan pendek. Lu kurang ke sini. Nah. Rapet kaki lu kagak rata nih. Galak amat. Jablak. Berhitung. Dari mana, Pak? Dari lu kan sebagai wakil pimpinan. Kagak ngomong dari mana? Gak usah pakai ngomong. Oh ya udah. Di mana-mana mulai dari kanan. Ya udah mulai dari ulang. Jablak. Istirahat cepat gerak. Ya. Jago bego. Dari tadi kan. Hei. Ya. Istirahat begini. Bapak ngomongnya apa? Istirahat. Tadi kan istirahat. Itu namanya bukan istirahat, nyantai. Sekarang bagaimana ya? Istirahat bagaimana? Istirahat. Oh. Oh, istirahat begitu. Ikutin, ikutin. Ayo ulang. Sekali lagi lu, gua toplak leher lu pada lu. Ya. Zabrak. Berhitung. Ulang. Lu yang benar. Nih Kagak dulu. kompak. Lu juga lambat. Lu ngomong. Dari kanan, dari kiri. Kanan. Kanan mana? Kanan ini. Ini kiri. Ini kanan. Ini kiri. Ini kanan nih. Oh, iya. Zap. Dari kanan. Zabrak. Berhitung. Satu, dua, tiga, sampai lima lu. Satu, dua, lu berapa tadi? Lima, bener Pak. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nih, satu, dua, tiga, empat. Gua nggak usah dihitung. Oh, Bapak jangan usah dihitung. Kagak. Bang Usop, tompel jangan dihitung bayarannya. Buset. Walau masalah bayaran gua hitung. Kan tadi lu udah ngantongin. Buset, diambil sama pimpinan. Berarti tinggal 20 lagi lu. Zap. Berang. Lihat aba-aba gua. Tangan di depan, gerak. Nunjuk apa ngepel? Tuh, udah ikutin aja lu hitung gua. Salah mulu gua kalau ngomong. Lama-lama mati gua jadi pimpinan lu. Gak apa-apa ntar gua nyelawat. Putar, gerak. Lok, dung. Colok di hidung. Mama. Lok, dung. Colok di hidung. Colok di hidung. Lu mau nyolok gak? Udah, Kurang sedikit. udah. Sen. Ke depan aja. Gua kata pimpinan PA. Ayo udah, Jadi gimana menurut Bapak? begini. Pulangin tuh gambang orang. Codet. Lu tahu 3 tahun gua di dalam gua tersembunyi, lu tahu? Lah itu dia bang. Hah? Gua sama anak buah gua, sama anak buah abang itu nyari bang. Maksud lu? Nyari abang. Emang gua juga pergi tanpa kasih tahu lu ke anak-anak. Karena apa? Gua tahu tempat kerjanya anak-anak gak mungkin, pasti anak-anak udah paham. Betul bang. Peristiwa kejadian 1982, Iya. kita ngerampok di daerah Gunung Cialu. Betul bang. Hah? Iya bang. Lu kemana, gua kemana? Betul. Karena gua percaya kepada lu. Lu bisa ngumpulin anak-anak atau bisa mimpin anak-anak. Tapi hasil lu mana? Gua di dalam gua nggak ada ataupun lu bawa ke gua. Bang, abang lari aja bang jauh. Saya sama anak-anak bang. Hei, Codet. Seharusnya lu berpikir, oh, abang gua bagaimana nasibnya nih? Yuk kita cari kawan-kawan teman. Gua ada di dalam gua Cialu. Gua tungguin kabar berita lu. Rokok sebatang kagak lu bawa. Justru itu bang, gua datang kemari sama anak-anak ke rumah abang. Maksud dan tujuannya begitu bang. Kita mau adain lagi satu dan persatuan kita kayak dulu. Kira-kira bagaimana bang? Duduk lu. Saya kan duduk. Boleh. Coba Rok. Jangan, ntar rusak nih bangku belum lunas, udah kena bacokan begini. Iya Pak, saya. Kalau gua terpikir, lu ada gambaran? Kebetulan Pak, kemarin sore Ya. jam 15.30 waktu Indonesia Barat. Jangan pakai Indonesia Barat. Ini saya terangin biar bahasa Indonesia saya pontennya 100. Kita seorang perampok, kita nggak perlu begituan. Oh jadi langsung aja. Singkat aja. Kemarin sore saya ngeliat gambaran penuh Pak. Di daerah mana? Di rumah saya gambaran penuh. Ada Upin Ipin. Gua tanya gambaran apabila ada orang kaya apa bagaimana? Oh orang kaya. Iyalah Bang Untung sampai rokok Samsu sebungkus orangnya berlima. Jadi begini Pak. Kagak enak ada saudara kita tuh. Abang kita Bang Untung. Saya memang belum mendapat gambaran apa-apa Pak. Makanya saya bertiga, berempat datang ke rumah tangga Bapak ingin nanyakan persatuan lagi Pak. Codet. Ya. Tanya sama lu. Maksudnya Cuma begitu, duduk Bang. situ lu, diam. Di mana? Duduk situ. Gimana lu? Gua mau beri ketahuan buat abang nih, Bang. Ya. Mau kasih tahu kita anak-anak ini udah ada gambaran. Bagus. Ini yang gua mau nih. Barok. Rok. Ini yang gua mau nih. Ini bagus jadi wakil pimpinan. Lah. Ada gambaran dia. Ingin tahu apa gambarannya? Apa lu? Buset. Lah kagak. Bang, Hah? gambaran kita kayak dulu, Bang. Tahu abang pasar, Bang, yang kita dulu tempatin. Ya, itu kawasan kita dulu. Tempat kita itu yang buat cari nafkah kita, Bang. Betul. Gimana kalau itu pasar kita tempatin lagi, Bang? Oh, jadi lu kita kuasain lagi itu pasar. Lah iya, Bang. Hei, mas selama ini pasar siapa yang pegang? Itu dia, Bang. Selama ini pasar itu udah nggak ada yang megang. Semenjak Jawara lu pada mati di situ, Sekarang sekarang begini. kita tempatin. Lu satron itu pasar, gua tunggu dari belakang. Oh begitu. Gua kenal kabar beritanya. Ada yang macam-macam, matiin. Baik. Ya, ya. Berangkat. Nyari, Bang. Baik. Saya ikutin anak buah saya gimana sepak kerjanya. Wah, di arah pasar. Kita jalan. Ya, ada yang mau borong nih. Asal kapas menjadi benang. Jalan kita masih jauh, Juragan. Ya kita ikutin aja. Juragan mau menuju ke pasar. Sayang benang ditenun menjadi kain. Tenang-tenang aja. Asal kapas menjadi benang. Sayang disayang benang ditenun menjadi kain. Ayo. Sudah dilepas jangan dikenang, sayang dilepas jangan dikenang, sudah menjadi si darah daging. Kita mau borong di pasar. Pokoknya kita Jalilah jali ini lagunya, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Sakit amat tertusuk duri, sayang disayang, duri patah di dalam dulang. Sakit amat tertusuk duri, sayang disayang, duri patah di dalam dulang. Sakitlah amat saya punya diri, sakit amat saya punya diri, baru bercinta ditinggal pulang. Jalilah jali ini lagunya sayang, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Juragan, Roma-romanya perjalanan kita masih jauh. Jadi, tenang aja Juragan, berangkat. Tuh, apa saya bilang? Ini tempat udah nggak aman. Bang, maaf, saya mau lewat. Saya mau lewat. Maksud abang? Oh, jadi saya harus bayar kalau lewat sini. Harus bayar berapa saya di sini? Semua. Hah? Semua. Hei, mau kemana lu? Saya mau nganter juragan saya ke pasar. Oh, nganter juragan lu ke pasar? Betul, Bang. Tujuan lu ke pasar? Mau belanja. Mau belanja? Mau beli barang-barang. Udah pasti banyak duit. Udah barang tentu. Bener gua kata. Hei, sobat. Gua tanya sama lu. Sebenarnya siapa lu di sini? Saya orang kampung seberang, Bang. Oh, lu orang kampung seberang? Betul. Lu jadi baru di tanah ini? Iya. Jangan kata lu kebo lewat sini bayar sama gua, lu tahu? Gua bukan kebo, Bang. Saya orang. Ya gua tahu lu orang emang. Terserah kalau kebo mau bayar, bayar aja. Oh, lu jadi mau lewat? Saya mau lewat. Andai kata lu mau lewat dari sini, lu mundur 12 pal dari sini, gua gedor harta majikan lu, hasilnya kita bagi rata. Ah, nggak gampang, Bang. Gua nggak orang kayak gitu, Bang. Gua bekerja sama juragan gua dengan baik-baik, Bang. Lu kagak gampang. Gua nggak gampang. Jadi lu seorang centeng. Gua seorang centeng. Keamanan. Seorang keamanan. Berapa duit lu dibayar sama juragan? Lu nggak usah tahu bayaran gua berapa. Hei, sobat. Siapa punya sobat punya nama? Saya punya nama Raisa. Oh, Raisan. Anak Gunung Cialu. Ya, anak gunung. Yang kagak ada duanya. Betul. Raisan. Sebelumnya aku maaf kepada lu. Gua nggak ada urusan sama lu. Betul. Kalau abang kagak ada urusan, abang pinggir. Hey, saya mau lewat. Raisan, gua tanya baik-baik kepada lu. Hah? Ini apa lu? Ini juragan saya. Oh, juragan lu. Juragan saya. Majikan lu. Majikan saya. Oh. Majikan kan? Hey, Raisan. Gua tanya sekali lagi sama lu. Sayang kepada nyawa lu. Gua sayang. Sayang sama bini lu. Saya. Bagus kalau lu sayang. Nyingkir 12 pal. Majikan lu gua rapi. Tapi kalau urusan lu nyentuh rambut juragan gua, nih palang dada. Hei, Raisan. Lu ibaratnya lumpur masih basah nempel di kaki. Hah? Kering bakal jatuh sendiri. Begitu juga lu masih gagah dipakai majikan lu. Setelah udah tua bakal ditendang begitu aja. Gua tanya sekali lagi, gaji lu berapa per bulan? Lu nggak usah tahu urusan gaji gua, Bang. Hey, pantang bagi gua lu tahu, ini Gopar yang kuahnya kawasan daerah pasar. Gua kagak mau tahu, Bang. Setiap orang yang lewat sini wajib bayar pajak kepada gua. Itu biar orang, tapi kalau gua. Oh, bagus. Lu jangan yang kata lu orang. Babah lu aja dulu kemarin. Hei, Raisan. Hei. Udah, iya, udah kagak ada. Hei, Raisan, gue peringatin sekali lagi. Kalau lu emang sayang sama nyawa lu, tinggalin juragan. Tetap, gua masih. Oh, lu jadi mempertahankan. Gua pertahankan. Raisan, ini hari bukan malaikat maut yang cabut nyawa ini, tapi tangan gua baru. Satu, dua, mana tiganya? Udah ya. Gue bayar mahal. Sayang disayang, taulah tahu ada di situ. Satu, dua, mana tiganya? Sayang disayang, taulah tahu ada di situ. Sakitlah rindu apa obatnya? Sakit rindu apa obatnya? Obat yang ampuh itu bertemu. Jalilah jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Matanya jeli apa maunya? Warung bingung gedong sawangan. Sayang disayang, belibis mandi sepanjang kali. Warung bingung gedong sawangan. Sayang disayang, belibis mandi. sepanjang kali. Hati bingung bagai layangan, hati bingung bagai layangan, sedih menangis sepanjang hari. Kalau bukan karena kunci, sayang disayang, Kalau saya pikir mau pulang kemana? Aduh sayang, begini nada-nadanya, begini nada-nadanya, badanlah hidup mati rasanya. Teranglah tahun Bang Tino, saya bilang di samping rumah. Lalu putus bulan, aduh sayang, kalau satulah bulan, satu bulan memang lu serahin harta majikan lu kalau emang lu mau. Ini akibatnya kalau lu berseri keras, lu tahu. Satu bulan saya menunggu, ya kalau satulah tahun saya bilang terlalu lama. Seandainya lu gak denger omongan gua, gak bakal begini. Hei, lu tunggu di simpang 3. Gua bilang sama lu Raisa, ini majikan lu mana dayanya kalau begini? Hah? Yang lu banggain, lu jempolin majikan lu, bangsat. Pak, kita matiin aja jangan, Pak. Matiin. Matiin mayatnya, buang ke dalam hutan. Sayang, Pak, badannya gede. Hei, ini akibatnya. Ayo kita tinggalin. Kobin. Raju suruh naik, Raju tuh, Raju suruh naik. Raju suruh naik. Duduk, ayo. Banyak orang ya. Ya, Amsar yang tersebut belasan tahun menjadi seorang keamanan. Ah, sebelum saya tengok saya punya juragan kir gimana pendapat apa lagunya? Capek. Ya. Assalamualaikum. Ya, empok-empok, abang-abang sehat ya. Alhamdulillah kalau sehat mah. Telak-telak esan kodok ekerak makanya aye gerak-gerak esan kodok ekerak. Alhamdulillah. Iya, tadi katanya bahas sehat. Coba kalau sang gigi ngajil makasih ya. Sang gigi. Udah pok. Kenapa? Pok. Capek. Juga. Ya udah Bang, apa sih? Capek kita. Iya, mau kenalin dulu nama saya. Iya. Kenalin Penonton nama. belum kenal nama saya ya? Nah, iya. Ya, nama saya dua. Yang satu pendek, yang satu panjang. Banyak. Lah banyak bagaimana? Gue pengen tahu. Lah abang pengen tahu nama saya? Iya. Yang panjang apa yang pendek? Yang panjang. Yang panjang. Heeh. Abang dengerin yang panjang nama saya mah. Adiman Adinudin, Aliman Aliandu, kicar-kicir, kicar-kicir alias tompel. Oh, tuh yang pendek. Lah, pendek bagaimana sih bang? Lah, Sekolah itu kagak sih bang kupingnya? Yang pendek, Kalau yang pendek tompel. yang panjang. Adiman Adinudin, tuh Aliman Aliando, tiba kiper alias tompel. Oh, tuh yang pendek. Bang, abang bagaimana sih? Iya, capek-capek panjangnya kayak kereta. Gue minta yang pendek. Yang pendek tompel. Oh, itu yang panjang. Ya abang ya, kupingnya segor sekolah kali. Iya. Gue pengen yang panjang. Oh yang panjang. Abang dengerin nih bang. Adiman Adinudin, Aliman Aliando, kicar kicer alias tompel. Bagus. Tuh, bagus. Ya alhamdulillah. Saya kerja nih. Pagi-pagi udah ngepel, bersihin kandang ayam, kandang kambing saya bersihin. Kambingnya bukan kandangnya. Iya, susah saya mah. Abang susah. Lah susah. Ini di mari ngapain? Lah nyari duit. Oh kerja. Kerja. Sama siapa? Juragan Raju. Sama Juragin. Raju Juragan Raju bang. Raju Juragan bang. Ngomong yang bener atuh bang. Lah, abang bagaimana sih? Iya. Makasih Bang Haji Rofik. Alhamdulillah ya. Ucapin bang. Alhamdulillah Bang Rofik, Haji Rofik ya. Alhamdulillah. Biar kawin lagi. Wa syukurilah. Iya, tapi wa kalau bininya nikmatilah. Iya, kagak kalau ada galak. mah tambahin lagi lah. Iya, coba begitu. 15 tahun saya jadi pembantu, boro-boro mobil, iya, motor, sendal aja sebelah lain kok. Yang atu kanan, yang atu kiri. Tuh, bagaimana ya? Oh teman-teman saya mah udah jadi insinyur. Tuh, kerja di hotel. Tapi saya kerja di hotel. Hotel rumah juragan saya. 3 tingkat saya kerja. Orang-orang mah pakai pegang pulpen. Saya megang sapu, megang kemoceng, megang lap saya mah. Lah alhamdulillah bang ya. Biar ada rezekinya. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita. Ya, makasih ya bang ya. Ada empok guru saya jadi malu ini. Iya, makasih kok. Tuh. Iya. Ayo bapak-bapak, ibu-ibu, mumpung si Tompel masih hidup. Buset, bang, itu mau nyumpahin saya. Iya. Buat beli kain tuh ya. Kain apaan? Warna putih. Ya, kain putih. Iya. Buat abang? Buat bikin celana sama baju ini. Lah, kirain buat abang kali besok mau dibacain. Iya. Ucapin bang ya. Ngapa? Orang yang tadi ngasih. Iya udah alhamdulillah biar rezekinya Iya. banyak. Iya. Begitu. Iya. Tuan Raju juga nih. Tuan Raju juragan medit banget. Medit, medit semedit-meditnya. Iya. Dah. Medit banget. Boro-boro nasi, nasi kering kayak kagak. Kita makan ora. Bagaimana sih juragan? Tai ayam, kita saupin, salah. Suapin, salah juga. Saupin, apa saupin apa? Iya. Daripada kagak, kita ngelapin kaca aja. Biasanya sih ada yang kayak begono. Iya. Suapin aja gini nih. Ya, Ngomong apa, Pel? Nyonya. Ngomong apa? Kagak, ngomong kerjaan. Kerja. Iya. Ngapa kerjanya? Kerjaannya enak. Sama juragan. Enak sama juragan? Enak. Gede gajinya? Gede. Wah gede. Heeh. Iya. Tadi maksudnya apa itu? Iya, tadi saya mau minta gaji. Gaji? Iya. Lah kemarin kan udah saya gaji. Iya, gajinya 500. Cuman 500-an penyok. Bukan yang gede, bukan yang kecil. Lah biar kata begitu kan duit, Pel. Ya duit juga nggak segitu doang. Buat apaan? Buat taruh di kuping. Gue tanya kerjaan lu udah beres ini? Udah beres. Ngapain nyari? Nimba air. Nimba air. Iya, ngepel. Ngepel. Nyapu. Lah enak itu. Lah iya, nyonya mah tinggal telentang doang. Begitu tuh. Lah iya kan ada elu, ngapain lagi gua? Lah, saya bukan yang punya juragan. Nah, nyonya biasanya bisa nyanyi nih. Gua nggak bisa. Lu jangan ngadi-ngadi. Ya namanya hiburan setahun sekali ya, Pak ya, Bang ya. Lah, gua mah kagak bisa nyanyi. Bisa. Ngomel gua bisa. Lah, ngomel apaan sih nyonya? Lah ngomelin lu. Lah ngomel bagaimana? Kerjaan saya beres. Kerjaan saya beres katanya juragan saya mah pelit. Nah juragan mah pelit, nyonya mah kagak. Baik sama saya. Gila lah, emang gua siapa lu? Kan biar begitu aja laki gua, Pel. Lah, elah kan emang gantengan mana ah juragan sama saya? Ya ilah gantengan laki gua. Lah Allah masa Allah. Ya makasih Bang. Iya. Guru saya itu. Iya saya kenal itu. Iya nggak lihat ya, itu baju. Moga banyak rezekinya. Amin. Iya, Ya, ada Bang Rumadi sono saya lihat tadi. Bang Madi. Oh, Ibu Madi walau. Iya, kawan saya itu. Lah, Bang sini Bang. Guru saya itu. Iya sini, iya. Iya. Banyakan lagi kali. Kalau dia bisa kali nyanyi. Lah dia mau jago. Iya. Iya. Lu mau nyanyi? Itu Pel? siapa Bang yang ngasih? Siapa yang ngasih? Itu yang ngasih saweran. Itu anak buahnya guru saya. Iya. Namanya? Oh, nama siapa? Bang Mul. Oh, Bang Mul, Bang Mul yang Tanjung ya. Iya. Saya lupa. Tongsinan Silang Pukul. Bener. Iya. Oh, yang ada di Tanjung Duren. Iya, bener. Tanjung Duren. Iya. Tuh. Bang Haji Ali tuh paling depan tadi saya lihat. Iya, Bang Iya, Haji masih Ali ya. gagah. Iya, masih ceria. Iya. Berarti orang sini mah hobi yang namanya mendukung budaya kan begitu ya? Semuanya. Ini penonton rame banget. Oh rame, ada 4.000. Dari siang gue lihat. Lah? Rame banget. Siang rame. Siang rame ada 7.000 orang di sini. Lah kira-kira ngitungnya bagaimana? Yang dagang pada bersih. Lah, Aja kagak jadi. lah kita doang nonton gitu. Iya, juragan sialan. Hah, biarin aja juragan mah, gue nggak pikirin. Iya, dia mau pelit ke, dia mau kagak. Yang penting gue makan. Yang pelit mau kagak yang penting makan. Iya. Namanya juragan. Kemarin aja begitu, lihat tetangganya rambutnya merah, Ngapa? pantatnya lebar. Ngapa itu? Minta salamin sama saya. Oh, juragan. Eh, tompel, lu salamin noh. Sama siapa? Apaan tuh perempuan yang mana yang pantatnya gede? Lah saya kayak bilang begini lah juragan bego banget perempuan pantatnya gede. Lah orang berak-berak dipilih. Kurang orang mah ya, ajar. iya yang orang ada dagingnya pilih. Mengapa sih? Yang makannya dikit. Pel? Iya. Nengok dikit, Pel. Juragan. Gue mah kagak ikut-ikut. Iya, saya lupa. Gue mah budeg. Terusin. Budeg gue barusan. Terusin. Oh, iya, emang juragan mau? Ame rambut pirang. Nah banyak rambut pirang ada Bang Haji Ali tuh rambutnya pirang tuh ya. Iya. Ya Bang Haji Ali dimauin kali. Topel. Iya. Apa? Lu ngomong apaan tadi? Kagak. Katanya bang, katanya bang, abang mau sama perempuan pantatnya gede. Bukan. Saya mau naikin gaji ame nyonya. Bohong bang, katanya. Oh. Katanya juragan pelit amat begitu. Nah pelit bagaimana? Sini lu. Apaan juragan? Lu ngomong apaan tadi? Nyonya mau naikin gaji saya, mau beliin sepeda. Bohong bang, kata dia, katanya abang badannya gede. Yang gue denger nggak begitu. Gimana juragan? Iya, katanya Lu abang. jelek-jelekin gue. Iya benar itu. Yang jelek jangan ngomong begitu, Op. Juragan, masa jelek ngomong ke saya? Gak, jelekan juga dia. Mawi. Apa? Lu kenal nasi gara-gara siapa? Nah. Juragan. Lu kenal perempuan gara-gara siapa? Juragan. Kalau gue pecat lu gimana? Wah, Pecat aja bang. Juragan mau pecat saya. Gue pecat lu. Lebih baik juragan keluar dari rumah saya. Hey, kurang ajar nih rumah gua ini. Ya. Nyonya, ya iya saya lupa. Saya kata mah rumah juragan, saya suruh kabur aja juragan. Padahal saya mau dipecat. Apa lu bilang tadi? Juragan keluar dari rumah. Lu ngusir gue? Iya. Iya Bener bang. lu ngusir gue? Iya. Ini rumah siapa? ya? Rumah juragan. Kenapa lu ngusir gue? Daripada saya kagak makan, nggak kerja, rumah juragan saya keluar. Ayo, Lu kerja di rumah gue udah berapa tahun? 15 tahun Dari lu miskin. sampai gue kaya. Kayak ini sekarang. Lu kayak apaan? Kayak monyet. Kayak kali. orang, juragan. Sampai lu makan susah. Kayak monyet. Terus, lah makan susah memang saya nggak punya mulut, makan susah. Emang dari pantas saya makan, dari mulut juragan, mulut, mulut. Lu banyak omong. Lu Maksudnya? kalau nggak kenal gue, ingat gak dulu? Mas gimana? Lu gue nemuin di mana? Tempat Gimana, sampah. Tempat sampah. Tempat sampah apa Ciamuerang? Dua-duanya. Sekarang lu udah begini udah keren. Maksudnya? Bau banget. Sini dengerin. Lu tanpa gue jadi gembel. Terus? Sekarang lu udah enak lu jelek-jelekin gue. Bukan jelek-jelekin. Baju lu cakep ini emang dari mana? Ya iya, empot tahu aja. Begini, begini, begini nih. Kalau kagak ada kita nih, konyol kelakuannya. Tadi katanya apa? Juragan saya mah jelek banget katanya gitu. Pok, pok, sini pok. Juragan saya mah badannya gede. Centengnya orang ada pikirannya, orang lagi ngomong sama juragan sama nyonya cuma duduk aja. Ya elah, elah. Eh bini, Apa? Ini bagaimana sih ceritanya? Iya, juragan. Ngomong-ngomong, centeng kemana? Centeng udah 1 bulan nggak pulang-pulang. Kayaknya mah di rumah yang muda. Bininya bunting. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Panjang. Wah, centeng baru datang ya. Panjang jenggotnya, Teng. Nah, Panjang jenggotnya. Umurnya? Itu diomongin datang jenggot. Gan. Ya, Teng. Apa kabar juragan? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah kalau saya mah. Lu kemana aja? Jadi gini juragan, mohon maaf kalau saya izin 2 minggu, 1 bulan saya baru sampai. Lantaran saya di rumah banyak urusan. Banyak Urusan urusan? apa? Iya. Urusan apa? Bini saya baru lahiran. Saya ngurusin rumah sakit dulu juragan. Jadi bini lu lahiran? Iya. Lu kenapa gak kabarin gue? Saya mau ngabarin lewat mana? Kamu tahu sendiri, gue banyak keperluan. Gue butuh lu buat ngawal gue. Oh jadi selama saya tinggal apakah rumah juragan aman? Iya, aman sih aman. Emang iya. Cuman gue banyak keperluan. Keperluan Gua apa kalau juragan? bukan karena duitnya. Lu tahu kan tanah gue yang di Bletan? Oh, tanah yang di Bletan. Iya, Iya. sama yang sebelah sono. Gue mau ajak lu nih, suruh liatin tanah lu yang di Bletan, yang pokoknya di mana-mana tanah serengseng, yang kembangan. Gue mau kasih tahu lu. Itu bukan punya juragan yang dulu. Oh, Iya. nambah lagi meterannya? Tambah lagi semua gue bebasin. Oh begitu. Banyak juga nya. Banyak, lu nggak tahu juragan yang paling kaya di sini siapa? Lah siapa emang? Lelaki gua. Iya. Bukan Juragan begitu, paling Pen. kaya. Iya. Gaji naik. Naik kemana? Metro Mini. Bu, lu kata gua sekolah naik Metro Mini. Mawi siapa yang mana? Tompel sama Mawi nih? Dua-duanya dah. Tompel. Sini. Gue mau ngomong sama lu nih ya. Dari tadi gue di dalam nggak ngeliat anak gue. Iya, benar. Anak juragan lagi tiduran, lagi main handphone. Main apa namanya jimot-jimot gitu ya? Iya, benar. Lo orang kaya. Oh, Coba jadi tuh. lagi tiduran, main game. Nah, sekarang begini. Lu panggil dia, bawa kemari. Panggilin Pel, coba Pel. Jangan Ya, lama-lama. Anak gue yang paling ganteng itu. Gimana juragan? Teng, Ya. gue ada tugas sama lu, Teng. Tugas apaan tuh? Jadi gini, Teng. Ah. Gue punya rencana pengen anak gue tuh si Abdullah ke pesantren. Oh, jadi juragan punya niat baik untuk nitipin anak juragan ke pesantren? Yang Betul. bener apa, Bang? Pesantren yang mana? Lah, kan kita udah sepakat. Bang, anak mana tuh mau taruh pesantren? Terus ya sama siapa? Iya, tadi bilangnya udah mau, sekarang berubah lagi. Saya kesian Bang, tak yang nyebokin siapa, yang ngasih Lah, makan anak udah dia. Lah, gede-gede juga. Loh, ini anak saya yang paling botak ini. Iya, Udah gede ya? namanya Abdullah ini. Abdullah sini, Abdullah. Ya Allah, ganteng banget kan, nggak kayak babanya. Ngomong apa ngomong? Abdullah, dengerin ya, Babe mau ngomong. Iya. Abdullah mau Babe titipin ke tempat teman Babe di pesantren. Biar dulu Bisa ngaji, bisa silat, pokoknya tentang kebaikan. Iya. Biar dulu di sana jadi orang. Kita kalau babe udah nggak ada siapa yang menerusin? Dulu mau kan? Mau. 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 Nah, jadi begini Teng. Tugas lu nih anterin anak gue ke Kong Haji. Oh, jadi tugas saya nganterin anak juragan ke rumah Kong Haji. Ya, ke Kong Haji Nur, bilang salamin gue udah ketemu, gue udah omongin tentang anak gue. Oh gitu, baik dah. Siap dulu, suruh beberes dulu. Dulu, beres-beres dulu ya di dalam. Dulu, kita beberes dulu bajunya. Bang, bang, Anaknya ganteng, babanya udah kebener. Tak dulu. Iya, kenapa? Saya mau. Aduh, mau ya juragan emang kenyataan sih. Bagaimana? Ada yang mau ngopi, Bang. Mau siapa mau ngopi? Abang sini dulu, mau ngopi. Ada yang kita selingin hiburan dulu ya. Mau nyanyi. Ya asik. Siapa yang mau nyanyi? Lah, gimana sih Bang gak nanya ah. Bang, tarikin Bang ngopi. Ya lah, juragan bininya cakep banget Bang ya. Nah, tarikin Bang bibir merah. Ada aja bini. Apa aja nggak bisa pulang aja Bang. Lah gila hayo. Nyonya, saya kapan punya bini kayak nyonya? Kenapa gua? Iya, kayaknya. Boto ya? Bukan boto, kecil. Apanya? Orangnya kecil. Gila, lu kalau ngomong yang bener apa? Ya, juragan mah, apalagi juragan. Anaknya cakep, babanya dekil gitu, Po. Bang, Ya. udah ayo ayam jago Nyanyi dah. tarikin Bang. Kata tarikin, malah dia tarikin musiknya. Musik. Nyonya sama nyonya, nyonya, nyanyi nggak nyonya? Masih spesial buat Bapak Jali. Ayam jagung jangan diadu, kalau diadu jengkelnya beda. Kalau jagung jangan diadu, kalau diadu jengkelnya merah. Kalau jagung jangan diadu, jangan diadu jengkelnya marah. Kalau jagung jangan diadu, jangan diadu nanti marah. Ini lagi. Terima kasih Bang. Ayo tarik. Uyut. Masih kuda lari, tidaklah sama kuda yang belang. Terima kasih ya Satu Bang dua si kuda lari, tidaklah sama kuda yang belang. Satu dua gampang dicari, tidaklah sama abang seorang. Satu dua gampang dicari, tidaklah sama abang seorang. Bapak Jali. Tarik Bang Yang Awi. punya kawasan Bapak Jali. Yang punya channel Ali Bewo. Tarik Bang. Padi lulut si padi mayang, padilah cerai tangkai ladanya. Padi lulut si padi mayang, padilah cerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Masya Allah, Bang Ipin. Mana nih Bang Guru Pantek? La ilah, mana sih? Saya kagak lihat. Udah semua dulu. Udah semua, gak ada yang ketinggalan. Nggak ada. Bener. Centeng. Nih ya, tugas lu sekarang anterin anak gue ke pesantren, ke Kong Haji Nur. Oh, jadi tugas saya nih hari nganterin Abdullah. Betul. Ke pesantren Kong Nur. Iya. Kapan waktu juragan? Hari ini jangan berlama-lama. Ini hari saya berangkat. Ini. Ayo. Kasih bekal dulu. Pegang. Iya. Bang. Ya Allah kalau begini. Biar betah ya. Pel. Biar jadi orang. Pel. Jangan Pel, tak bau anak gua. Ya Allah hati-hati ya Tong. Pastinya bakal kangen banget sama Tong. Titipin ya. Saya izin untuk anterin. Ya. Jalan dulu. Pel, Bang Jenteng tolong jagain anak saya jangan sampai lecet. Ya hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang bagaimana sih Bang anak mana tuh abang apa mas? Sekarang begini Bini, anak satu-satunya. Lu tahu sendiri tanah kita ada di mana-mana. Iya. Kalau gue sampai kaget panjang umur atau pendek umur, siapa yang menerusin? Abang jangan ngomong begitu, jangan. Ah, enggak gua masih begini gantinya. Lu tahu sendiri pergaulan anak-anak zaman sekarang. Iya bener sih Bang. Takut nggak bener, makanya gue punya ide berangkatin anak pesantren biar dia bener soalnya. Ya udah dah Bang, saya mau percaya aja sama Abang, biar bagaimana juga kan itu anak Abang. Yang penting kita sebagai orang tua ngedoain anak aja. Iya, biar dia baik-baik di sana ya Bang ya. Jangan lama-lama Bang, terus saya kangen. Ya. Ngapa Pel? Pel, lu sedih. Ngapa sih? Ada lagi, ada. Kenapa nih? Allah Bang. Ya ilah, udah lu masuk Lu ke belakang dah. Ya. Lu masak air dah. Ya. Udah ayo Bang, kita juga ikut dia aja Bang ya. Udah serat yuk. Iya, kita encas. Iya, rame juga ya. Iya, Kupra yang tersebut. Kupra menjadi seorang keamanan Juragan Gani. 12 tahun di rumah Juragan Gani. Kerjaannya enteng-enteng berat. Enteng kalau lagi nerima gaji, berat kalau lagi ketemu rampok ataupun begal. Baik, sebelum enteng tengok pekerjaan gerakin tangan gimana mestinya. Hei! Warung bingung gadong sawangan, sayang disayang, beli bis mandi sepanjang kali. Warung bingung gadong sawangan, sayang disayang, beli bis mandi sepanjang kali. Hati bingung bagai layangan, hati bingung bagai layangan, sedih menangis sepanjang hari. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, baba bocor matanya jeli apa maunya. Cukup, tidak ada kurang satu apapun. Nyari, baik, centeng, tengok punya pekerjaan. Perkenalkan nama saya Juragan Gani nama julukannya. Yang dihormati di kampung sini dan disegani. Di mana-mana sawah dan tanah saya udah kuasai di sini. Biasanya tiap hari datang, yang bayar utang ini udah berapa hari kagak datang-datang. Coba saya tanya dulu sama istri. Bini! Bini! Lama amat lo di dalam. Gue mau nanya sama lo. Apa bang? Umar itu udah bayar belum? Warkop. Warung kopi itu. Kayaknya udah sih bang. Belum? Udah kayaknya, cuman aja lupa. Ya, kalau lupa mana bayarannya? Ya, masa dikasih sama Ai bang? Kagak, dia udah 3 bulan kagak bayar, kagak datang-datang dia. Lagi abang kenapa sih bang marah-marah mulu? Ayo heran gitu, orang mah nanya sama bini baik-baik. Gimana nggak marah-marah? Duit kemasukan kagak datang-datang. Biasanya datang bawa duit, datang bawa duit. Iya, ayo tahu. Cuman kan semalam udah ayo kasih. Cuman ayo lupa bang. Gitu. Oh jadi lo lupa? Iya. Lagi punya laki marah-marah mulu, heran. Ini. Baik bang. Centeng kita kemana? Kupra. Lah mana saya tahu. Tumben nggak kelihatan batang hidungnya Kupra. Waalaikumsalam Kupra. Kemana aja lo? Nyonya. Baik. Lo kemana aja gue tanya. Gimana juragan? Kagak. Gue ada tugas buat lo. Ada tugas? Ada tugas. Tugas yang kemarin aja lo nan kerar. Yang mana? Ngeliatin empang nguras empang. Empang lo kuras. Lah kan juragan yang nyuruh. Masalah siapa? Gue ada tugas buat lo. Ya. Umar Warkop. Ya. Udah 3 bulan kagak bayar-bayar. Oh yang di pengkolan? Betul. Oh gitu. Biasanya dia datang kemari bayar. Ini udah 3 bulan. Oh iya. Terus gimana juragan? Hari ini juga lu tagih. Ini hari? Ini hari lu tagih. Waduh. Oh iya baik dah juragan. Siap. Hari ini juga ya. Baik juragan. Saya pamit juragan. Pamit. Nyonya saya pamit. Biar sukses. Udah tuh bang. Ini. Baik bang. Kupra kita udah suruh nagih. Udah. Nah, sekarang gue pengen ngibur nih. Ngibur apa bang? Ya lu kira-kira bisa nyanyi gak? Bisa nyanyi, cuman saya mau nyanyi bini tue aja kali ya. Ya udah terserah lu mau nyanyi apa kira. Gue minta joget aja udah, pengen ngibur diri. Daripada pikiran gue pusing. Ayo mau nyanyi bini tue aja. Udah cepet nyanyi. Abang bisa nyanyi gitu? Kagak bisa gue nyanyi. Kagak bisa nyanyi. Dong kagak bisa nyanyi, gerongan aja dari tadi. Udah lu nyanyi aja udah. Yang enakan dikit, ini. Apa bang? Yang enakan dikit suaranya. Oh iya. Bang kenapa enak nih. Abang gak pulang-pulang. Kalau udah sama yang muda kagak inget yang tua. Bukan abang gak mau pulang, gak ingetin yang tua. Waktu abang mau kesini, abang disuruh kerja. Bang, gak percaya. Gak percaya. Dasar emang abang akal buaya. Ah masa iya? Pulang omel, pulang omel. Emang dasar bacot lo aja yang comel. Sekarang cerain aye, udah gak sudi. Enak juga bini gue kalau nyanyi. Gue bosen hidup begini, sama juga disiksa. Udah ya? Ah? Udah. Udah apa? Saya mau ngopi dulu ya. Udah kalau nyanyi lu enak banget. Malah gue jadi ngantuk lu nyanyi. Iya, jangan lama-lama. Yaudah yuk, kita ke dalamnya dulu lah. Kita ngopi-ngopi dulu. Yuk. Sambil nungguin si Kupra. Ya. Iya, gua. Enggak nih, uangnya uang. Udah Bang, jangan ini dulu nih, nih. Ayo, Pok. Ayo dong, musik dong, musik. Keluar. Memang Bang Jampang nona si jago Memang Bang Jampang si jago dulu. Kumis melintang, dada berbulu. Memang Bang Jampang Bang Tino gak tahu malu. Memang Bang Jampang gak tahu malu. Warung utang melulu. Ya ilah, hidup saya begini-begini aja. Dagang kopi mulu gak ada senangnya. Punya laki nih waya gini, belum bangun. Empok emang tukang kopi? Iya, saya tukang kopi. Ay, dagang kopi di mana itu? Tuh, saya dagang kopi di pengkolan depan. Udah laku apa belum? Pugu ini waya begini laki saya mau diajak mencarinya susah banget. Ay, dewek pan ngomongnya pakai begitu. Punya laki waya gini belum bangun. Atuh bangunin Pok, masa terbalik bini yang mencari. Saya mau pegel Bang, punya laki begitu Bang. Kalau bisa ditukar tambah mas, saya mau tambah Bang lah. Pegel. Pegel punya laki begitu mulu. Pugu kenapa masih sayang? Saya gimana kagak sayang Bang? Namanya kita udah dari muda sampai tua. Iya. Kalau nggak sayang sama laki saya ke siapa? Mas saya kagak, bapak saya kagak. Bukan begitu Pok. Harusnya orang laki yang nyari. Buku itu Bang, abang mau sama saya. Aduh, kagak podah. Empok mah kilometer udah tinggi. Pegel saya sama laki saya nih, wah gini belum bangun nih. Abang! Bang! Bang! Atuh mah Bang tuh kayak tetangga-tetangga yang lain Bang. Kalau gue sih punya laki begitu gue kasih racun. Kenapa? Atuh, abang waya begini tuh udah jam 12. Abang belum bangun. Atuh kita kan butuh makan, butuh apa Bang? Semalam habis begadang semalam. Iya emang abang mah penjaganya begitu melulu. Begadang, pulang makan kopi, pulang makan kopi. Tidur lagi, makan lagi. Orang Bang punya otak, punya jadi laki mah Bang. Orang mah laki bangun tidur. Kopi seduin, jangan dinyanyiin terus. Kasih duit kagak apa kagak, pengennya kopi. Enak banget lu jadi laki. Gorengan udah siapin gorengan. Pugu ini Bang, saya ngebangunin abang, saya mau bikin. Iya. Iya mau bikin. Kan kita kan mau dagang kopi, belum bikin pisang, belum bikin ubi. Kan gue udah suruh Mamat jagain warung. Mamat. Baru ke pasar, Wak. Pagi-pagi udah beli kopi, udah persiapan. Udah belanja? Udah. Apaan aja yang lu beli ke pasar? Kopi, gorengan, pisang setandan. Waduh. Udah ini semua, anak beres empok semua. ini. Udah. Hah? Anak empok udah beres. Iya. Tuh kan. Tuh udah beres. Iya. Ya buka dah warungnya ya. Ya udah siap. Ya empok goreng pisang dulu ya, jangan ya. Biarin dah empok lu goreng. Iya. Ah, dalam. Iya. Iya. Bilang dulu dah. Buka dah pok dah. Oh iya Mat. Iya. Ngomong-ngomong kemarin lu jagain warung laku. Laku Wak. Laku laris. Laris. Jangan orang nongkrong doang, beli kagak. Kagak beli. Ya 1, 2, 3 ya. Kedua kok. Tapi ini ngomong-ngomong tukang tagi udah lama kagak nongol ya. Ya mudah-mudahan aja mati di jalan nih. Lah itu yang gua harapin. Gua punya utang. Di mampus. Hah? Punya utang berapa? Banyak dah utang. 3 juta mah ada. Punya duit emangnya? Kagak punya. Makanya mudah-mudahan berat kalau begitu dah. Mudah-mudahan dia kagak datang lagi. Ya mudah-mudahan mati dia di jalanan. Wah, itu yang gua harapin. Ya, tuh kan gua bilang juga apa? Dia datang. Dia nongol kan? Dia datang. Hei, lu ngomongin sih. Ah. Iya, Bang. Lu yang namanya Umar. Oh iya, Bang. Umar Tali. Iya, Bang, bener. Oh. Iya, Bang. Tukang kopi. Bukan, Bang. Iya, Bukan. Bang. Iya, Bang, tukang kopi. Bang. Iya, Bang. Ngomong-ngomong Gimana, Bang? abang punya utang. Iya, Bang. Ame siapa aja, Bang? Sama Juragan Gani. Terus? Sama Juragan Raju. Juragan Raju? Iya. Dulu. Ini Juragan Raju baru gue denger nih. Oh, iya, dia orang deket sini rumahnya, Bang. Oh, deket mari. Lu sering minjem duit? Wah sering, orangnya baik, Bang. Orangnya baik? Juragan Raju baik. Dari juragan gue? Wah, lebih baik dia orangnya. Sekarang gini dah. Lu tahu datangan gue kemari? Ya, nggak tahu, Bang. Nggak tahu? Nggak tahu. Nih gue kasih tahu. Iya, Bang. Gue pengen nagih upeti yang lu pinjem 3 juta tempo hari. Waduh, Bang, kasih tempo deh, Bang. Belum ada, Bang. Lah minta tempo mulu. Iya, Bang, belum ada. Lah kayak ayam begini kukuruyuk mulu. Iya, Bang. Iya. Dagangan lagi sepi? Iya. Tadi gue denger rame dagangan. Rame yang nongkrong doang. Rame yang nongkrong? Lu kagak minta duitnya? Buru-buru. Sekarang gini aja deh, Bang. Gue pulang tanpa hasil buat juragan gue yang malu. Sekarang lu bayar mendingan upeti lu. Iya, Bang, belum ada, Bang, kasih tempo. Eh, gue bilang bayar. Ampun, Bang, ampun, Bang. Ampun, Bang. Hah? Daripada warung lu kocak-kacak. Ah, jangan, Bang. Belum ada, Bang. Kasih tempo 2 minggu. 2 minggu? Gue begini air tangan juga nih. Gue belum ada, gimana? Apa bertiga ini? Gue lawan. Abang, bagaimana saya mau bayar utang sama abang? Saya dagang kopi aja belum laku, Bang. Ya kan abang punya kemanusiaan, Bang. Kita orang nggak punya. Kita kudu dagang kopi dulu, Bang, bagi bisa bayar. Bang, jangan disiksa, Bang. Bang, kasihan sama kita, Bang. Abang. Bang, abang. Bang, jangan disiksa, Bang. Ampun, Bang. Bang, ampun. Saya Abang jangan disiksa, Bang. Abang. Ya, Bo. Gue Kenapa begini. kita kayak gini, Bang? Ayo, ayo kita masuk. Kenapa nasib kita kayak gini, Bang? Udah jangan dipikirin lagi. Ayo, nanti. Udah, sementara tutup dulu. Iya. Ayo dah, kita ke dalam dulu ya. Ayo. Terang bulan sayang, teranglah bulan memang, terang di Bandung. Terang bulan, terang di Bandung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam. Baik, saya perkenalkan nama saya Nur Kobra sebagai pemimpin pesantren ini. Oh, Wa Aji. Wa Aji. Wa Aji. Dulu murid saya banyak. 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 Sekarang? Sekarang tinggal 2. Pada kemana, Wa Aji? Ya, yang lain kena COVID. Pada kena COVID. Kena COVID. Ai. Yang 2, yang sukses si Raisan. Oh, tinggal 2 jadinya. Tinggal 2. Ai, setia berarti. Yang setia satu lagi murid saya namanya si Jaki. Si Jaki. Si Jaki. Dia mah disuntik vaksin kali. Vaksin? Iya, makanya kena corona. Emangnya sakit cacar? Baik, si Jaki, gua ajarin dia orangnya baik, rajin. Gua mau panggil dulu. Iya. Jaki. Ki. Ya Allah, dari mana lo? Nebang pohon. Ngumpulin kayu. Lo udah nimbe. Udah isi padasan. Iya. Bagus. Emang lo murid gue yang paling rajin. Ini murid Hah? Waji ini. Apa? Murid ini. Ih, murid nih. Iya, alhamdulillah. Tadi lo udah angkat kayu. Sekarang gue mau lihat lo jalin jurus yang kong aja ajarin. Iya. Saya permisi. Hah? Saya coba. Keramat apa di Kali Angke? Sayang disayang, sayur labayam, saya tumisi. Keramat apa di Kali Angke? Sayang disayang, sayur bayam, saya tumisin. Jimat apa yang abang pakai non? Jimat apa yang neng pakai? Siang malam saya tumisin. Benang gampang disambung, putus benang gampang disambung. Padi lulut si padi mayang, sayang disayang, padilah jerai tangkai ladanya. Padi lulut si padi mayang, sayang disayang, padilah jerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang nona. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Bagus. Dari gue lo nggak sia-sia yang gue ajarin. Hah? Iya. Bagus. Mudah-mudahan Jaki ada lagi murid yang daftar di sini. Haji, soalnya saya nggak ada temen nih di pondok. Iya, lo jangan takut. Pasti ada yang masuk sini. Waalaikumsalam. Ya. Alhamdulillah sehat. Lo ngomong-ngomong, Teng, datang ke rumah gua ada apa? Jadi gini Kong Haji. Saya dari rumahnya Juragan Raju. Juragan Raju. Betul. Nih, Juragan Raju mau nitipin anaknya ke Kong Oh, Haji. Juragan Raju nitip anaknya ke gue. Iya. Itu sih teman kecil gue si Raju. Oh, jadi juragan saya teman kecil Kong Haji? Iya. Baik kalau gitu. Tapi jangan takut. Hah? Anak si Raju gue didik. Ngaji. Ngaji. Main pukul. Main pukul. Lu jangan takut. Oh, jadi kau- Gue di sini. Oh, jadi yang nggak perlu ngajarin. kuat Iya. ya? Baik kalau gitu nih saya titipin nih Kong Haji. Iya. Salim, Kong. Nama lu siapa, Tong? Hah? Nama lupa sih. Abdullah. Oh, Abdullah bagus. Ya. Lu bilangin centeng. Si Raju anakku gua terima. Gua ajarin, gua didik agama. Alhamdulillah kalau begitu. Jadi saya bisa laporan sama Juragan Raju. Iya lu salam sama si Raju. Oh, ya? jadi Kong Haji nitip salam. Iya. Baik kalau gitu saya nggak pakai lama. Saya mau berangkat lagi ke rumah Juragan ya. Baik kalau gitu. Kong Haji. Yo. Lu pelan-pelan ya. Kemana bang? Hah? Kemana? Masih ada kerjaan. Nggak usah, perjalanan gue masih jauh. Ya Kong Ya. Haji ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teng, hati-hati ya. Yo. Ah, sekarang gini, dulu. Lo baru sampai di pesantren, lo masuk ke dalam. Hah? Lo rapiin nih pakaian lo, lo istirahat. Hah? Jaki, udah penuhin padasan. Ini waktu udah mau lohor, gua mau sholat. Kalau gitu kita masuk ke dalam. Ayo. Pasang pelita ya nona di pinggir kali. Ya sayang, bang disambung nona. Putuslah cinta ya sayang, putuslah cinta Bang Baron kemana pergi? Ala sirih kuning nona, batangnya hijau sayang, yang baju kuning ya nona, yang baju kuning ya sayang, memang gak jodoh. Udah sore begini si Kupra belum ada kabar-kabarnya. Kemana dia nih si Kupra? Berangkat pagi, seharian belum balik-balik. Si Kupra disuruhnya lama terus. Lalu lu nyuruh apaan emang sama dia? Suruh nagih. Lagi apa? Ya nagih utang sama Umar. Lah bukannya kemarin Ayu dikasih ya? Nah, itu lain lah. Oh lain. Lain sama sekarang. Coba mana dah? Itu dia. Baru gua omongin udah datang dia. Coba lu tanya bang. Ya Pra, gimana? Begini, Juragan. Ya, Pra. Ternyata tukang kopi ngasih informasi. Informasi apa itu? Informasi kalau di kampung sebelah ada yang kaya lagi daripada. Ya betul. Iya. Wah, pejajaran. Berarti dia ada yang nyaingin gue. Iya Juragan. Loh, kagak bisa terima nih gue kalau begini nih. Terus gimana Juragan? Gimana caranya? Gimana caranya? Apaan Juragan? Buat ngancurin Juragan yang di sebelah. Sekarang begini. Nah. Gua ada kerjaan buat lo. Kerjaan mulu. Ya, habis apaan lagi tugas lo? Ya, terus apaan Juragan? Kerjaan. Ya. Lo kira-kira bisa nggak cari punya teman kawan lo? Kalau teman buat apaan nih Juragan? Buat ngerampok Juragan. Siapa Juragan? Siapa itu? Juragan Raja. Oh, Juragan Raja Ya. namanya. Lo rampok. Begini Juragan. Ya. Kebetulan saya punya teman lama. Ya. Namanya Mat Gopar. Bisa diandelin nggak? Iya. Ya, jangan ditanya. Oh begitu. Iya. Gimana Juragan? Kalau begitu jangan pakai lama. Hari ini juga lu berangkat. Nih hari kita pamit Juragan. Berangkat. Berangkat. Bentar. Ini lu kasih duit dulu dah. Nih ya, udah. Ya. Lu cari dah. Ya. Semoga sukses ya. Bini. Be. Udah kita nunggu aja di dalam aja dah. Ya udah. Lama-lama, ya. Udah tengah-tengah aja bang. Ya, Ya udah. udah. Oi, anak-anak. Mana yang lain? Kaki saya lagi sajit. Kenapa lu? Gak tahu. Codet mana codet? Codet kelelep kali. Det. Lu kan sebagai wakil gua. Hah? Lu tunggu pada di depan, gua di dalam. Kalau ada yang datang, lu tanyain ada keperluan apa? Oh gitu. Ya. Baik deh bang kalau gitu. Ya. Lu di depan. Bocah. Kira pembantu kali. Bang. Ini kenapa lu gerajak-gerujuk mulu sih kayak kecu? Oh, ada yang datang. Apaan? Tanya, siapa? Siapa lu? Centeng. Ada ukuran apa lu kemari? Buset, lu jangan ngatain gua jelek, emang lu cakep. Muka lu udah kayak Teletubbies begitu. Tapi gua laku. Siapa? Gua. Ya sama. Iya. Cuman gua kagak. Hei, hey. Lu kenal namanya Ame Mat Gopar? Mat apa? Mat Gopar. Kenal? Mat Gopar. Tar lu. Lu ada apa nyari namanya Mat Gopar? Kawan gua Mat Gopar. Lu tahu? Mat Gopar ada dua sebab di sini. Mat Gopar ada dua. Ada dua. Lu. Google. Ayo. Ah. Mat Gopar yang mana? Lu salah orang lu, jangan-jangan penyusup lu. Penyusup? Nah iya. Kalau abang kenal namanya Mat Gopar, tolong sampein. Iya. Iya. Gua nggak percaya. Emang lu siapa? Kawannya? Kawannya siapa? Mat Gopar. Mat Gopar yang mana? Mat Gopar yang bugel. Yang bugel? Ya. Yang gemuk? Ya. Yang gendut? Ya. Yang buncit? Yang jelek? Pimpinan gua. Wah, pimpinan abang. Betul. Abang panggilin, saya ada urusan. Lalu bisa pemerintah gua. Hei, kalau gampar tuh pelan-pelan sial. Sakit. Lu main lenong? Ya. Di barbit beneran bohongan? Beneran. Mati-mati beneran. Lah ya sakit. Sini loh. Iya. Siapa lu punya nama? Siapa lu punya nama? Kupra. Maksud dan tujuan lu datang kemari mau ngapain? Pengen ngajakin Bang Gopar. Ngajakin Bang Gopar ngapain? Buat ngerampok rumah yang ada di sebelah. Lu disuruh siapa? Suruh juragan gua. Juragan lu siapa? Juragan Gani. Ngajak bisnis dia rupanya. Barok. Sini, Rok. Ini kayaknya berita enak nih, Bro. Kenapa? Ini nih centeng ngajakin kita mencari kerja, apa kasih kerjaan. Kasih kerjaan? Lah iya. Lu tanya dulu kerjaannya apa? Bener juga ya. Kerjaannya apa? Abang punya atasan. Pegang. Gua nggak percaya kalau lu emangnya centeng temennya pimpinan gua. Abang nggak percaya? Gua nggak percaya. Abang mau ngapain? Pimpinan gua punya teman kayak lu. Pimpinan gua tuh orangnya bengis. Orangnya bengis. Gagal. Lu nggak ada lagi lu ya? Sama kayak saya. Sama kayak lu. Jangan-jangan lu cari pimpinan gua mau ngerampok pimpinan gua. Abang nggak percaya sama saya? Gua tetap nggak percaya. Lu kendor aja, Rok, sekarang. Asal kapas menjadi benang, sayang disayang, benang ditenun memang menjadi kain. Asal kapas menjadi benang Bang Baron, ya sayang disayang, benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas memang jangan dikenang nona, sudah dilepas jangan dikenang, sudah jadi si orang lain. Hei. Berat berisik-berisik rumah gua lo. Kemaluan. Ini. Siapa orangnya? Oh, coba. Hei. Ini temen gua ini. Buset. Abang. Gimana kabar lu? Waduh, ada apa sih sama anak buah gua begini? Saya nyari abang. Oh, lu ada apaan? Lu udah lama gak ketemu gua, ada perlu apa? Mau ngasih kerjaan ke abang. Wah, ini lo. Codet. Emang ini teman gua lama, satu perjuangan. Teman bapak. Iya. Lu dengerin monyong. Ini lagi lu tampar. Tadi pagi gua siang begitu. Yuk. Ah, Codet. Ini teman gua. Oh. Lu tahu ada kabar gembira nih hari. Ada pekerjaan. Ah, sekarang gua tanya. Lu sanggup? Lu sanggup? Ah. Lu ikutin dia. Gua ikut dari belakang, gua ikutin. Oh, saya ngikutin centeng ini. Pan, sini. Kira-kira kerjaan apa yang lu kasih ke gua? Abang tahu rumah gedong yang di sebelah, kampung sebelah. Lu tahu? Rumah gedong yang di mana? Dekat Ponasem. Oh, yang dekat Ponasem. Ya. Itu gue tahu emang. Nah, itu ada perlu apa gue kesuruh ke situ? Rumah Juragan Raju. Oh, itu rumah Juragan Raju. Rumah Juragan Raju, juragan paling kaya. Kita babat hartanya. Maksudnya lu ngasih kerjaan gue untuk ngerampok rumah Juragan Raju? Iya. Disuruh siapa gue suruh ngerampok? Juragan Gani. Oh, Juragan Gani, jungjungan lu? Iya. Teng bilangin sama Juragan Gani. Nih malam lu nyampe, pagi gue bawain hartanya. Nih pagi lu nyampe, malam gue bawain semua hartanya. Oh begitu? Jelas. Kapan hari abang sanggup ini berangkat? Ini waktu gue berangkat. Ayo kita temenin. Ayo. Pegang. Wah. Baik, anak buah saya suruh bekerja, saya dari belakang. Padi lulu nana si padi mayang. Badilah cerai ya nona, badilah cerai ya sayang, tangkai ladanya sedang diturut nona, sedang disayang Bang Baron. Ya bercerai muda Bang Tino, bercerai muda Bang Dulamin, apa rasanya? Bang, Ya, bini. Ini udah 22 tahun, Bang. Saya kangen sama anak saya. 22 tahun kepergian anak kita ya? Iya. Bagaimana sekarang tuh ya, Bang? Udah Perasaan gede baru ya? Kemarin. Makanya waktu nggak berasa ya, Pel. Anak gue udah gede kayak mana mukanya ya? Bini. Bang. Nah, kapan hari teh sono kita tengokin anak kita? Kapan ya, Bang? Tunggu Pak Centeng kali. Saya mah emang Iya. pengen banget dah longokin anak saya. Tuh panjang umurnya. Waalaikumsalam. Panjang umur mulu, Teng. Alhamdulillah sampai. Ya, Teng. Gimana tuh kabarnya? Alhamdulillah kan. Jadi lu tugas lu nganter anak gue Udah kelar. udah kelar. Lanjut. Terus Kong Haji bilang apa? Kong Haji nitip salam buat juragan biar sehat. Amin. Yang penting Saya nengokin anak juragan sebulan 2 bulan makin cakep. Alhamdulillah kalau begitu ya. Alhamdulillah sehatnya. Yang penting sehat anak kita. Apalagi sekarang tahu sendiri zamannya. Bini, kita ke dalam dulu ya, biar centeng sini. Lah saya ikut abang ini. Ya kita ikut lah. Gue mau istirahat dulu ya. Iya. Lu jaga Lu di jaga, luar ya, Teng, ya. Teng. Kalau ada apa-apa bilang gua. Bini. Tompel ikut kita. Tompel lu di luar ya, Pel. Iya, tenang aja. Di luar mah adem. Pel. Iya. Ya kerja. Ya namanya kita kuli, Bang. Iya. Juragan mah enak tidur-tiduran, buset. Nah, juragan mah siapa itu kelebatan? Siapa itu? Buset. Lu ngelihat ada orang? Tadi bekelebat, gua kata pun pisang kali. Makanya mana muka serem-serem banget lagi. Lah iya itu. Bang. Panggil juragan. Tolong keluarin juragan lu. Ada urusan apa abang sama juragan saya? Lu nggak usah perlu masalah urusan apa, Bang. Bang, urusan juragan saya udah pasti urusan saya, lo tahu. Gua kat, buset. Bangor juga nih orang. Selamat malam sobat. Selamat malam Bapak. Jangan kaget kedatangan saya di malam hari. Boleh saya duduk? Bangkunya cuma atu, diri Bang aja. Bocor. Iya. Ini rumah juragan Raju. Betul, rumah Oh. juragan saya. Bagus. Apakah salah saya minta segelas air? Kagak salah kalau abang mau minta segelas air bakal saya kasih. Kalau Ah. abang datang sopan. Loh, gue ibaratnya perahu terdampar di tengah jalan. Hah? Apa salahnya gue datang ke rumah seorang juragan minta air segelas? Gak salah? Gak salah. Hah? Gak salah. Saudara siapa? Saya sebagai keamanannya. Oh, tenteng atau keamanan. Betul. Baik. Ya. Lebih baik lu bangunin juragan lu, gua ada perlu, gua gak ada perlu sama lu. Hei saudara. Ya. Urusan juragan saya udah pasti urusan saya juga. Oh, Apa keperluan saudara datang ke rumah tangga juragan saya? Oh, jadi urusan lu juga. Iya. Hah. Teng. Gue ingetin sekali lagi kepada lu. Kalau lu pengen lihat matahari esok, menyingkir jauhnya 12 pak. Nggak nantinya gue bakal mundur, lo tahu. Oh, gak bakal nantinya lu mundur. Paksa. Sayur bayam saya tumisin, ya sayang disayang, tukang suling main keromong. Sayur bayam saya tumisin, sayang disayang tukang lasuling main keromong. Siang malam abang tangisin nona, siang malam abang tangisin, sampai-sampai bantal guling diajak ngomong. Saya tarik putus talinya nona, saya tarik putus talinya, yang saya cari baik hatinya. Terang bulan terang di Bandung, ya sayang disayang, pasanglah pelita di pinggir kali. Terang bulan memang terang di Bandung, oh sayang disayang, pasang pelita di pinggir kali. Putus benang gampang disambung nona, putus benang gampang disambung, putuslah cinta kemana cari. Ya. Teng. Tompel eleh, tompel. Gua bilang sama lu. Hah? Lu tinggalin rumah majikan lu, gua gak ada urusan sama lu. Oh, lu dari rumah majikan lu. Lu sayang sama majikan lu. Enggak sayang nyawa lu. Enggak mikir anak yatim ini lu. Tuh juragan udah keluar. Keluar perlu sama juragan. Gua bilang sama lu sekali lagi. Lu kasih harta majikan lu selamat, lu gak kasih, gua bikin mampus nih hari lu. Hei, jangan nasihatin gua. Emang pekerjaan gua seorang ngebat, hah? Ngerampok, ngebegal itu udah punya kerjaan gua, lu tahu? Hei, jangankan lu orang tua gua mati lu nasihatin gua, lu tahu? Hei, jangan khotbah depan gua lu. Coret, kawan. Tanjung Burung Kampung Melayu, ya sayang disayang, kain pelekat memang jahit berenggi. Tanjung Burung Kampung Melayu, oi sayang disayang, kain pelekat memang jahit berenggi. Ibarat burung di cabang kayu nona, ibarat burung di cabang kayu, mau diikat terlalu tinggi. Jali-jali Ampun bang, kalau begini rasanya mau pulang-pulang kemana? Pasang pelita di pinggir kali, teranglah bulan, terang bulan, sorotnya biru. Terang bulan, sorotnya biru. Sarang tawon di samping rumah. Ampun bang, ampun. Satu bulan, satu bulan. mana saya menunggu. Satu bulan saya menunggu, setahun terlalu lama. Nona Keti, main kicira. Nona Keti main kicira. Si jatuh hati jadi pikiran. Ampun bang, ampun bang. Saya mau pulang-pulang kemana? Bumi sama langit rasanya jauh. Ampun pak, ampun, ampun, ampun pak, ampun, ampun pak. Kalau begini caranya mak, saya pulang jauh. Sorotnya diri Bawa ke dalam semua. Jadi pikiran. Ampun bang, kalau tidak sama, Biar rasa pada lu. Tidak sama budaya belahan. Lu makan tarian lu pada. Ampun, ampun. Tolong kasihanilah kami pak. Badan rasanya pada remuk kalau begini pak. Bumi sama langit rasanya jauh. Tolong pak, ampun pak, ampun. Kasihanilah saya pak. Jangan siksa saya. Saya kagak bawa salinan pak. Badan rasanya dingin. Ampun. Di gambar wayang, kalau sedang diturun, sedang diturun, sedang disayang, sedang diturun, sedang disayang. Apa rasanya? Kalau Nona Keti, main kira. Nona Keti main pikiran, si jantung hati jadi pikiran. Ampun bang, ampun bang, jangan disiksa bang. Keramat apa di Kaliangke? Saya tumisi. Ampun Pak, ampun Pak. Kumpul semua di sini. Kumpul. Bangsat pada lu. Hei, Juragan Raju. Bang, udah bang, udah bang. Hei, lu jangan pada teriak. Bang, ini surat gua kasih kepada majikan lu. Siap bang. Gua nyusul ntar, lu bilangin majikan. Baik kalau begitu bang. Hei, lu, sama juragan lu. Gua langkah-langkah jangan lu teriak. Kalau begitu kurang pas lebih baik kita mati. Bang, jangan bang, laki saya bang. Abang jangan bang. Laki saya salah apa sama abang? Udah bang, saya udah lepet ini. Abang, apa yang terjadi? Kenapa jadi begini teh? Saya juga nggak tahu. Ini salah saya. Kenapa bisa begini teh? Kalau udah begini gue gimana? Masa gue jadi janda lagi, janda lagi. Bang, kenapa tinggalin aja bang? Gimana kalau saya bakal susul anak nyonya? Sekarang lu berangkat. Juragan udah matinya. Lu kasih tahu anak gua di pesantren. Ini semua ada di saya. Gua mau. Sekarang lu jalan teh. Lu jemput anak gua pulang. Lalu satu bulan. Lu yang bobo. Iya, masa gua yang bobo. Gua nggak mau. Warga nggak ada. Bel, angkat bel. Satu bulan saya menunggu, lalu setahun terlalu lama. Ya asal kabar atas pisang di bawah jantung. Atas pisang di bawah jantung, serang tawon di samping rumah. Ya. Jalannya bawa anak. Bunda ini. Lu nangis-nangis lo sama gua lo. Gua perkosa diem lo. Jangan nangis-nangis gini. Pejodoh kesian kita. Langgam. Waduh, kagak terasa gue ngajarin si Dulo udah 22 tahun yang gue ajarin cepet dia dapat. Dulo, Dulo, Jaki, sini, masih Dulo, panggil dia Dulo. Dulo. Nggak terasa Kong Haji ngajarin lo udah 22 tahun di sini. Lo masih betah. Haji, lo betah. Sekarang begini, gua mau lihat yang Kong Haji ajarin jurus lo. Hah? Kok jurus di sini? Gua mau lihat. Ayo mohon izin ya Kong Haji. Iya, silakan. Sayang disayang, petik kelapa tolong olahi. Atas pisang di bawah jantung. Sayang disayang, petik kelapa tolong olahin. Saya disiksa dihukum gantung, disiksa dihukum gantung. Kalau ada cinta mau diapain? Jalilah jali jago lagunya nona, jali jali jago lagunya, matanya jeli apa maunya. Bagus Dulo. Kong Haji mau tanya, lo selama 22 tahun kagak kangen sama babe lo? Wah, kalau ngomongin masalah kangen mah Kong Haji, ayah dulu udah kangen banget sama keluarga di rumah. Oh, lo jadi kangen. Ya kalau lo kangen lo siap-siap deh ya. Waalaikumsalam. Ada kabar apa, Teng? Ada kabar duka Kong Haji. Juragan saya, Juragan Raju mati. Bener dulu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Diapain dia mati? Dibunuh. Ah, kalau begitu dulu lu siap-siap ya. Lu liatin babe lu. Ya. Ya udah Kong Haji kalau gitu dulu siap-siap dulu ya. Tapi ingat, lo jangan bunuh orang ya. Siap Kong Haji. Iya dah, lo siap-siap. Lo berangkat pulang ya. Ya Allah. Kenapa dia dibunuh sama siapa yang penjahat? Lo ngomong tenang, ya. Jangan ngos-ngosan. Tenang, sabar, sabar, sabar. Oh jadi si Raju mati dibunuh sama penjahat. Yang saya tahu kayaknya saingan bisnis Kong Haji. Betul. Terima kasih Kong Haji. Loh. Loh. Lama amat. Oh, iya siap-siap. Udah ketemu. Loh. Nah, sekarang lo berangkat deh. Hati-hati ya. Ya udah Kong Haji kalau gitu dulu pamit dulu ya sama Centeng. Iya. Yeah. Lo tenang. Tenang. Ya. Yeah. Ya Kong Haji udah kalau gitu dulu pamit ya. Iya. Yeah. Ya. Hati-hati dulu. Ya. Iya. Ya, hati-hati lu ya. Waalaikumsalam. Dulu, hati-hati ya. Waduh, Jaki. Kalau begini kok ngaji pikirannya nggak enak nih sama si Dula. Kalau kita ikut dari belakang yuk. Ayo. Ya Allah, nasib saya begini banget. Punya laki cuma satu dibunuh. Lah saya sendirian ini. Mana anakku belum pulang. Lah, waalaikumsalam. Dulu. Lu sehat dong. Ya Allah. Yang sabar ya dulu. Gue tahu. Pasti lu udah denger kabar dari Pak Centeng. Babe kenapa nyak? Gugur bunga karena layu. Gugur bunga karena layu. Sekarang lu yang Gugurlah cinta karena selingkuh. Babe kenapa nyak? Sekarang kita udah tinggal berdua. Atas bisa. Orang begitu kejam sama keluarga kita. Atas lapisan Sekarang jiwa manis. siapa orang yang udah bunuh bapak lu? Siapa yang bunuh babe? Gue juga nggak tahu bang siapa yang bunuh laki gue. Ya, siapa yang bunuh babe? Sekarang gini dulu. Atas pisang Babaji Ali di bawah jantung. Makasih bang Ipin. Sekarang begini dulu. Petik kelapa. Dia nggak terima kalau begini ceritanya. Sekarang lu cari siapa yang udah bunuh bapak lu. Siapa? Nyonya, saya dulu bakal nyarinya. Tenang Nyonya, semua ada di saya. Kalau Nyonya izinin, saya akan berangkat sama Duloh buat nuntut balas atas kematian Juragan Raju. Iya, Pak Centeng. Tapi saya pesen, nyak pesen sama dulu. Sejahat-jahatnya orang sama kita, jangan lu bahas lah yang begitu-gitu. Jangan dibalas dengan kejahatan. Kalau lu balas dengan kejahatan berarti lu sama dia. Sekarang lu berangkat. Yaudah, Nya, kalau gitu dulu cari orang-orangnya dulu ya, Nya. Lu hati-hati di jalannya dulu. Pak Centeng, tolong dijagain anak saya. Hati-hati dulu. Waalaikumsalam. Ya Allah. Saya sendirian ini. Agak ada yang mau sama saya. Bagaimana ini Bang ceritanya? Saya makan pakai apa kalau begini? Pakai tangan. Kalau begitu saya masuk dulu dah. Saya mau ratapin nasib saya bagaimana ke depannya ini. Bang. Udah dapet belum? Yang abang geroin tadi. Mana ya? Aduh, centeng gua mana nih? Udah malam banget nih. Kok sertifikat? Mana? Palanya kagak lu bawa. Ih, Bang. Ih, aji buhumpung kita. Oh gitu. Ya, gua tunggu dah. Ya udah dah, ayo mau siapin kopi dulu. Serem-serem banget. Udah nih Bang, lu pegang. Mana gobrak? Kok belum juga? Ya sia-sia gue nyuruh si Kupra. Hah? Wah, ya. Ini Kupra. Beres itu mah, nggak usah diomongin kalau bayaran mah. Ya. Bagus. Gimana Kupra? Sudah kita siapin itu. Udah. Bini. Bini. Nah, ini nih orang. Sebentar ya, Bang. Bini, ini kan kita udah tambah kaya, Bini. Tuh, sekarang dia minta gaji, minta upah. Siap. Ya. Pra, lu atur aja nih ya. Lu atur. Lu atur ya. Lu atur, ini gue pegang ya. Oke, lu bagi-bagi, bagi rata. Ya. Gimana nih? Kita masuk dulu apa? Kalian bikin kopi buat yang lain. Ya. Ya, lu masuk. Perluan lu ke rumah juragan. Jadi lu semua yang membunuh bapak gua. Anak muda, tahu dari mana lu? Lu gak perlu tahu. Lah lantas. Gua juga datang kemari. Gua pengen membalas kejahatan lu semua. Waduh, Bang. Tong. Lu datang bisa sopan gak ke rumah orang? Gua tanya sama lu. Hei, orang tua lu siapa namanya? Oh, Juragan Raju. Lu anaknya. Oh, hei. Tong, perjalanan lu masih jauh. Lu pikirin untung ruginya lu ngadepin orang begini. Perjalanan lu masih jauh. Gua gak ada urusan sama lu. Sekarang gua tanya orang tua lu. Orang tua lu Juragan Raju. Siapa yang ngebunuh? Hei, lu jangan salah sangka. Siapa lu tanya dulu. Siapa orang yang ngebunuh? Hei, siapa lu punya nama? Oh, hei, ini anak, gue bilang, bocel. Ini ngaku anak Juragan Raju. Bapaknya dia katanya kita ngebunuh. Ada buktinya apa? Gue tanya lu. Oh, lu dedongorannya bacotnya lu. Bagus gua gak matiin lu kemarin lu. Kau tahu begitu gua matiin lu. Ini anak juragan lu. Tong, gua tanya sekali lagi malu, lu perjalanan lu masih jauh. Ikhlasin aja orang tua lu meninggal. Lawan pada. di gunung, jatuh di tanah. Aligung ali di gunung, sayang disayang, siri di gunung, jatuh di tanah. Hati lah bingung kena diguna, hati bingung kena diguna, diguna ada sama yang mana. Jelilah jeli siapa lagunya, jeli jeli jago lagunya, matanya jeli apa maunya. Di ruang gajah di ruang, sayang disayang, gajah lah mati ditanduk kambing. Di ruang gajah di ruang, sayang disayang, gajah lah mati ditanduk kambing. Dibuang jangan dibuang, dibuang rasanya sayang, sudah menjadi si darah daging. Jalilah jali ini lagunya sayang, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Kupu-kupu terbang di bambu, sayang disayang, telang dadanya. Kupu-kupu terbang Panandari, Panandari, aduh bapak tuan rumah. Layang-layang terbang melayang, tukang ketoprak matanya sipit. Sayang-sayang seribu sayang, lenong rame yang nyawer dikit. Gajah ini, gajah ini, gajah ini. Panandari, Panandari PSBB HKE. Kupu-kupu terbang di bambu, saya selempit tulang dadanya. Kupu-kupu terbang di bambu, saya selempit tulang dadanya. Tutup pintu, buka kelambu, saya cobain malam pertama. Kacang cili, kacang pinggang, kacang polong, tukang kacang. diguna, sirih di gunung jatuh di tanah. Hati bingung kena diguna PSBB HKS mana dia. Layang-layang Bang Topel, layang-layang terbang melayang. Lalu burung pelatuk terbang tinggi jatuh ke bawah, bawa buntelan. Bang Tompel ngantuk belum ngopi, seduhin kopi rada kentelan. Cecurut ada nyemplung di teko, panjak cemberut belon ngerokok. Aduh tuan rumah, Pak RT, Pak RW mana dia? Aduh Baba Haji Ali yang punya kampung Ring Road Cengkareng, yang punya channel Ali Bewok, mana dia Baba Haji Ali? Aduh buat Baba Bocor yang punya kampung Gempol Sari Semanan, Kampung Gempol Sepatan. Kapal berlayar menuju Lampung, sampai di Lampung tarik bendera Baba Haji Ali. Bukan saya ninggalin kampung, saya mau cari sanak saudara. Ya kalau dari Tanjung Baba Jali saya pergi ke Benteng. Pergi dari Tanjung saya ke Benteng, tukang ubi menjual talas. Kalau berarti junjung saya yang tenteng, ada budi buat membalas. Ini lenong PSBB HKS. Wah, why. Lenong PSBB HKS, bagian seni budaya Betawi, hutan kota Srengseng. Kapal berlayar menuju Lampung. Sayang disayang sampai di Lampung. Tahan. Tahan. Jangan lu bunuh dia. Kan gue bilangin jangan ngebunuh. Tapi dia udah bunuh babe lu. Tenang. Babe lu mati emang sudah takdir lu terima. Hah? Kalau lu nggak bunuh berarti perbuatan yang jahat. Jangan. Bangun lo. Tenang. Ini namanya siapa yang nanam padi pasti tumbuh rumput. Lo, nah kalau lo Gani, siapa yang nanam cabe, inilah perbuatannya buat lo. Hah? Nah sekarang begini aja dulu, kita sain aja ini ke yang berwajib. Ayo, bawa dia. Baiklah hadirin, begitulah tadi cerita yang berjudul Kejamnya Sang Juragan. Selamat para pemain, selamat para penonton, selamat para relasi. Kami berhenti, cerita ini tamat, kami berhenti dengan hormat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PSBB HKS. Sekarang juga gelang si patu gelang, gelang si rama-rama. Mari pulang, marilah pulang, ah, bersama-sama. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Makasih buat Bapak Haji Ali yang punya Cengkareng, buat Bapak Bocor yang punya Kampung Gempol Sari Sepatan, udah jauh-jauh datang.